Meunyoe ibadah puasa gata hana sampoereuna, peu kheueh Po teu Allah geuteurimong? Po teu Allah akan geuteurimong ibadah gata meunyoe até gata suci. Kiban cara meunyoe hana suci dan ibadah gata jiteurimong di buleuen puasa? Jawaban jih na rot Isa Almaseh. Gobnyan jeuet geupeusuci até gata dari desya. Saát gata meudoá, lakée ubak Allah meulalu Isa Almaseh. Ngaku ubak Allah bahwa gata ureuëng meudesya dan peureulée pitulông Po teu Allah. Lheueh nyan lakée Isa tinggai lam udeb gata. Isa geupeugah, "Ngieng kheueh, Ulôn dong bak babah pintoe dan Lôn keutok. Meunyoe na ureuëng nyang jideungoe su Lôn dan jipeuhah pintoe, Ulôn teuma kutamong jak meurumpok ngon jihnyan. Ulôn teuma kumakheun meusajan-sajan ngon jihnyan, dan jihnyan jimakheun teuma meusajan-sajan ngon Ulôn."